A very good evening. Northeast Windogi dialogue swimming tabir punam po han bamak ta dong hospital le tong ramna punam kutaram nok chobolo ne kokno na krom jeri. Northeast Windona khana ne ne gudong ta po chari bang sig topic Nda Mlas summon to Delhi. Har topic asini ko gi ngarang mag ko gi Center Government of India gi High Command Nda gi MLA sing athuba matam da changak kadabani haidana summon tawdana Delhi da kaution ki dumakpu masida कोई हजिक पाउदा फंगबा पाउगी मतुंग इना कोई एनडीए की एमएलए कुंथ्रागा तरेट दिल्ली दा यौख्रे पाशिनख्रे हाइरी मसिदा लाकदोरिबा फेब्रुआरी की तांग तरागा हुमदोइदा प्रेसिडेंट रूल असि चाही अमा पुरा फागदोरिबनी दुमपु प्रेसिडेंट रूल असि मसि अखोई सांगदोकद्रा अदुगा टेंशन लकांदा कोई रिजाइन तोहलकांदा असेंबली डिसॉल्व तौगद्रा हाइबगी चरक चहिंग नरगा लेरिगै मरक्सिदा हाइरिबा कोई एनडीए की एमएलए सिंग असि दिल्ली दे कौशिलपनी अदु अपु कोइना हौजे हौजेकी फंगबगी पाउगी मतुंगिना मसि कदाइ फौ योना चुमी लाले हाबदु खंगद्रे अदु मकपु बीजेपी की एमएलए सिंगा दिल्ली की हाई कमान सिंगा हयेंग नुंखिल पुंग अहुमदा वारी शानगनी हाइबा मक्ति फंगली दुमपु लाकदुरबा फेब्रुआरी की तांग तरागा निथोइसिगी ममांग सिबौता पॉपुलर गवर्नमेंट अमा सेमगद्रा सेमोद्रा हाबसि मक्सु उब फंगद्री दुगा ngarang mak akoina social media da thengnajabagi matung ina BJP ki MLA singna airport ta thadok lamba matung da makhoi maksu kauriba saman tawduna kauriba si maksu formation of popular government ki oigadra oiroidra habsi chapchana khangdri hari basida akoina khana neine da gi tamta tongan panelist hum lengshin bi ro leire han mamukta da panelist ahum sakkaminga konana takchabu tanja dum tong myang pham thamjage han bada कोई ना माइकल लमजाथांग थादौ लीडर ओजा कोई माइकल बु तराम नोकचरी अनि सुबदा कोई ओजा एसएम जलाल प्रेसिडेंट अम्मोकोक ओजा जलाल बसु तराम नोकचरी अहुम सुबदा ओजा सांकसार सोशल एक्टिविस्ट ओजा सांकसार बसु तराम नोकचरी इसा इसागी मामला यांगलब मतम खरा खजिक्तंग काइथोकपिदुना कोई मतम ओइबा मणिपुर की इशू सिंग दा खना नैना बसिदा इसा इसागी ओइबा पॉइंट ऑफ व्यू कया मा थंबिगनी हाबगी वखलोंदा लेंथोकपिरक्पगिदमत नॉर्थ पिंटोगी माइकैदगी हाइरिबा पैनलिस्ट अहुमकपु हाना थागतपा फोंदोकचरी ngasi पुगचरीबा टॉपिक एनडीए एमएलए समन टू दिल्ली हाइरिबा टॉपिक असे मरी लेनेना इहान हानबा वहांगसी आई नाउ माइकल लमजाथांग दा लाक्चगे अखोगी माइकल लेने लाक्चनिंगबा बपसि अखोगी पॉपुलर गवर्नमेंट अमा फॉर्मेशन तौनबगिदमक्ता दिल्ली की हाई कमान कौबसे फ्रीक्वेंटली ने कौरीसे अदुमपु चपचाबा कौरीबसिगी फॉर्म कोई पॉपुलर गवर्नमेंट अमा फॉर्मेशन तौबा ngambra habadi ngamdri अदुमपु एस कोई प्रेसिडेंट रूल सी फेब्रुआरी की तांग तरागा निथोइसिदा कंप्लीट 1 year फागदोनी सिगी ममांग सिदा कोई डिसॉल्व तौगदोरी नत्रगा सांगदोरकत्रा हाबगी चरक चहिंगदन मयामना स्पेकुलेशन तौरिङै मरासिदा ngarang maksi खोगी एनडीए के एमएलए सिंगसी कौशिलबा मतुंग ngasi chapchana makhoji wari sanai sanade habagi phangdringai gi chera asida hayeng pung hum da sanagani haiba maksu akhone tajaba phangli masida michael daina hangjani di hojik sanai bo bakhum khuding mak speculation ngak ado kari speculate tawi kari thajab lai kamai tawi tang thambio hojik ki manipur gi india ga samnaraba matungda india gi samvidhan follow to bai matungida akhoi se Chief Commissioner Provinces amadagi Territorial Council aduga UTV legislature aduga hojik se full-fledged statehood da koi se hojik se paikhat diba full-fledged statehood lakpa matung da di yang leader se adum instability adum le han bado first chief minister was from Alimuddin advain to dun adum lai until 2002 adu phawdi full 10 years se kanamanta na complete to bangam de ko admain to duna 2002 da kainogi 10 schedule se amend to ra kan sida INC Congress na 2002 da gina 17 fau se 15 years se stable government se dum moina pakhat pangam adu matung da second BJP la kan da su stable government se adum CM hong debi da leadership hong debi da tenure ma complete to adu hojik what right now koina chathari base BJP ki central government leiba adu resu constitutional crisis ama leiba gi maram oiduna hojik se pangthok pangam thaba hai tare sarkar se leiba ngam thaba hai tare popularly elected government se so I tang sida
national party akoi samnabani na national party ki headquarters loin mak Delhi ni na INC oiro BJP oiro so it's national party ne do taradi Delhi na dum saman to batai adu saman to roge hai taradi akoi ki regional party da adum to batai like Mizoram mugi MNF natrabasu adum ZPM hojik chief minister hojik sarkar pairi ba adum regional party na Delhi na saman to ba mathau ta de masagi si da adum to ba adman to du na Meghalaya NPP na paikhatle aduga Nagaland NPF na paikhatle ba to do bu khoi Manipur se regional party the leita ba Manipur se issue de yam wana yam na adum thengna ba adu resu issue se ai taradi Manipur integrity kaid na nabagi damakta intact to na nabagi damakta issue di yam chawna leiba hatna ba sina ba phau le rabane ba Manipur thokai ba to na nabagi movement gi damak se da adwai when it comes to Manipur integrity hek hai radi majority Meitei community hai tare se yam na passionate oiba forefront da adum Manipur se kandaba yade hai na adum tholakpa adubu 2001 da when NSN IM gi without territorial limit the MOU lakpa matam sida Manipur kaido re hai ba fifam adum when the movement was so intense high tare because at that point in time matam du NSN IM ga government of India gi talks to 3 pillar ne ba number 1 prime minister level number 2 kaino the level the ne ba third world country da ko admain to du na moi se pillar home sida adum Warisana bane ba ko adu so Manipur praja maro ina maitei sida yamna Manipur se kai ge do fifam da maram di India ga samna ba matung da haina dumaina leir marak tu phau du da regional party ma de chong tho re adu gi do Manipur kandaba yade haina adu gi regional party do DRPP ko we ba ko adu DRPP su kabang amde around 23 gumba contest we 60 manung sida ani khatang kai ko Dr. Meniaga former CM hojik tamo biren moi ani se karaga later on they marched to Congress so adu matung de regional party se kari na ekhoi se punga do no maro ina 40 MLAs tampak ki meitei gi majority lead oiba 40 MLAs phau se punba ngam de ba se kari gi no ekhoi se punsin number ki damak ta issue leita ba gira or kari gira kona INC kai INC de su 15 years matam PB re mathang da BJP lae hojik su incumbent absolute majority BJP na pae ba so and hiding ba point say why this regional party failed why we have to go to Delhi da ekhoi se adum chat pa se kari gi no Delhi se yam hei ba sa la Manipur gi maram Manipur ki pot se moina Delhi se na anybody Delhi da live outsider sing na akhoi gi maram se yamna heiman badagi akhoi se moi oina sinara di moina akhoi bu dictate to batara di akhoi se chawkhat ka dobani haina akhoi na to bagira when kari issue da no akhoi local regional issue da punna na bagi da makta issue leita bagi maram oibra or India ki constitution manung se da Indian electoral system Indian system of governance se akhoi prajana yam nungai man badagi hai tare ko since we are so much convenient with this Indian democratic setup hai tare ko in terms of too liberal oiman badagi hai tare corruption oiro self kaino gi elevation gi oiro or personal gi interest gi oiro adugumba parsu do na nabagi damak seda India gi kaino gi constitution matungina national party gumba se khoi ge damak ta convenient oiman badagi khoi se punba ngam dabra so the mind to do na despite having a core issue maru in a majority oina pairi ba hojik kaino se meitei gi MLA sing phau se punba ngam daba se issue leite ba gi ra have in thamjani ba so the mind to do hojik ki chathari ba kuki ga meitei gi marak se da lan ta na ngai se da yamna fibam so akan se da former chief minister who luraba tanza du da kariki resign to raga constitutional crisis to halaga ko ma se collapse to rabani now ko when the pillar collapse the entire superstructure collapse neba ma resign het to badagi cabinet kai reba cabinet kai badagi sarkar kai badagi assembly kai reba du maram oidina president rule le ba adu kari gino yamna hojik luraba tanza du da
Then also after meeting the top BJP leadership, National President, Home Minister, this is not the first instance. 1980s, 90s advisor former CM RK Dorandrosu, Norway ambassador the Thamgani Haina, Kam Thamdabi the Mabu resigned to Halaga Labor Hunber, so Ahoina Ting the river, Ting the Raga Laeva. So what exactly went wrong? Last almost after 2 years, Matungzida resigned to Hali is a we need a clarification from him. Ashang Badu Margarigi resigned to Inova, Magi resigned to Bagi Maramduna, leader later Bagi Maramduna, Hosik President Rutham given Masih MLA ki aku ki BJP ki MLA mana tham ki statement ki matung ina hojik Manipur the president rule lai risi miyam na pam bata ki president rule lai bani ai ba koi ki Khurei assembly constituency ki koi ki honorable MLA Shushindro na su koi statement am khak thang bani hojik koi ki Michael da thamai ba statement ha badi former chief minister Nongthomban Birensi why kari maram ki tamakta resign tawri bano ha bagi wahang am su lai ba aduga amuk ngasagi masiga relevant oina pusalakanda ngasagi Khurei assembly constituency gi MLA Susindro na thamkiba president rule si miyam na pambadagi thambani haba wafam su thamiba si matang si dadi hojik mano resign to se kari gino haba duga songi sigdi khitang kaino to contradictory oba male kari kamai thamini MLA sing se masa gi opinion view perspective se adum legani masu matam dugi cabinet colleague ama oina ko mantri paibinina so he was also a part of the council of ministers of the former CM Biren Singh gi council of minister ne magi opinion mo chitongan na leba yaiba haibadi mayam sing su matam du da kapna ba khotna ba khang ba wa man badagi adum popular government adum leira taradi kapna gani du mohon to the PR gumba thambira di nakan ani magta all out kaino crackdown military crackdown to bira taradi kapna ba lep kani hatna ba lep kani haibagi maram du na matam du gi magi manakta lebi riba mayam sing na su insin ba su yawram ba yai or he must be that must be his personal view but to what is more important is ngasai hai hi bado ma resign to kansida mahut su thambide mahut thambide na thatruk matung da amuka another 6 months extend to bire ko adu extend to matung sida hojik se lapse to do re condition ani khatang ama khatang le ama du da ord neba ko number 1 ECI certificate election pangthok pa yade haiba PBU BJP na PO haiba dingam gani ECI da ko aduga makhata na zum sangan bangam gani ba aduga either in the part of the whole emergency lauthok ko do ne seni marak sida mak darkar leba hojik BJP gi meeting da di nga kan sida moine su praja gi marak se mistrust distrust mayam sing se hotne ya dum haira kani ba September da prime minister lai adu matung du da RSS gi kaino lai chief lai November da adu matung du da December da president lai president hek hala kan sida all BJP gi legislature party leaders mayam sing se Delhi da unai ko loin mag cookies o mi mar loin mag unahi at that point in time it was not possible matam duda adu unar matung da hojik January lower consider amuka alliance partner loin mag NDA gi partner sing loy ko khatle that means BJP na sumoy gi level da adum try to we adum chathari ba ko to godu I think after the visit of prime minister after the visit of President of India, so I think the situation is conducive to establish a popular government. Do gimaram do na sim sana nin ngai kita mag sida do's and don't ketang takpira aga ko ketang kamay na makata na Manipur gi issue say it's not only Manipur gi ethnic communities margi khatang na not only a small law and order na but international issue Christian ga Hindu adu ada yam na ko narrative se tongan na global worldwide issue mo una thok rabani na Manipur ngak natin na India gi issue human rights ki ate gi issue da su yam na mai thi ba hai tare defend to bangam din na leiba wa yam na wana thengba pot ama lak rabani na now BJP na hojik ko riba mayam sing se cautiously they want to install the popular government because election su naksil lakpani na adumai na to du na Delhi da khudak ta ngarang nahan just abruptly mo na ko hiune ngasi idi meeting pangthok hidre hayang pangthok ni haire adoi tare di they are preparing the road map adui matung na lakpani hai jei dumai na dikhal leba popular government sim na namagi damakta moi sim saba loire soiduna dum pangthok ka do bo male dumai na ujai ba. Okay, thank you very much. I makha chathaja boina uza sang kasar de lak chage uza
nahan ke ko bese khoi gi BJP only handak kisina khoi gi National Democratic Alliance BJP ge chatminari ba khoi gi NPP JDU Independent NPF sigi MLA sing ni kauri se khoi kuntra ga tare ni oja sangkasa aduma pu akhoi ngasi tang ani ni matam zu only numit kharani khaktang harabani masida handak si khoi gi NDA gi MLA pulap oina kau pasida oja sangi expectation da kari positive karambar haidi positive oiba impact habidi miyam na hojik pamiba popular government ama athuba matamda habidi before 13 of February si mang de lakani haina thajabra natraga koigi resign ta holakan de assembly dissolve tawrakadra haibagi chingna basi speculation je kamaina kari expect to user sankhasang tang thambi to hojik se government shem da pa dissolve to ba haibase maram reason sulai leite adubu tawgen na tawkradi madudi khangde ko adubu hojik si PR extend toningai su amarom da maram leite amarom da dissolve toningai su leite heba leite adi ngasai gi BJP gi party gi manung da masing magi number se yamna absolute majority se leiri heba aduga party ani na so alliance tori heba MPP su NPF su adu lakpa tarade huge MLA masing number se lei heba aduga hairi ba within kaino se party se da moigi manung da crisis ko aduga dispute chawna leiraga mathak da no confidential motion changna ba adu yade yaroi haibagi leina de ba adum akhoina mina ngana ba matam da leiba kumna ubane ba the only thing is leadership crisis ne ba leadership crisis haibase mana sem oibado yade haidona murung songlak kanda ma resign tawkhre adudigi laki bo breakthrough khra lobune ba hojiksi leadership to the hojik ki question je MLA 40 da MLA 30 do dabo same oiba ngamba mi amphon leitara brone adu oiradi same oiba ngamba mi amphon manipur MLA karabase leite haradi MLA do hayang mak resign oina tokro bo ikaya bo ko loina same oiba yaba matik chai ai praja gi seba toge na thokhrabane na MLA 30 34 40 lebase loina same oiba da kai de bo adu marakta leadership ama khandoraga sem ama nangna wairo haina mayamna support tawraga madugi government do semgada bane haba adu madugi leadership khanba ngamdadana asum chatpo wane haba ko aduna hojik third of sen last date ne haba ko adui matungda aduna matam tu leiri aduna masai moigi manungda leadership ki crisis mana tawrade ai yade ai tawgani ai waigani masai sem oiningba mako oiningba mi si yamandana ko yamandana chaning malaga leplaga to habido andak manipur da khoi politicians sing sina madu chap chan tawthora ba paman sem paman badagi loina makse adum minister government su leitaba aduga sem su oiba su phangdaba praja di wahan ba aduga praja da PR thambadagi ni center ni haina moina wa ani thoklaga sanai ba ana hojiki praja sing se mik kaino pandaba nate ko mik pangli anu punto togunu ba khoi se praja ne ko aduna open platform the open space the debate on se haisu moi se ki ba adu ma khoi di adu thokpa yade du tawba yade ka haita hai ba ko adu maina sanari budu di akhoi di khang ya ba khang ba je adu na ngasai aina haining budi government se kari gi tama sem loi da bano government must sem gani sem da ba shya yaro ya ba ko government du sem gani maram di sem da ninga gi machak tu leite government sem ba gi machak tu lei ya ba ko government sem ba gi machak lei kari su akaya tek lei nate MLA manung da disqualified tawkhre machine su de ba leite MLA da manung da resign tawki ba leite MLA manung da adu ada leite mayam du huji loina dum suraga leiri tawda bu masai haibado leadership ki kaino khara tawrap pasida moina breakthrough do lobo wane haba aduna hana kaura ga dum tamna moi su solve tawriba adu marak sida mu manipur da present situation hai tare sigi conflict china maram oiraga madugi delay ta honbane haba aduga ngasai PR se thamjan bo wane haba aduga masai ki amarom da hairate hojiki manipur ki present conflict siga PR thambaga thamdabagi mari su leina de haba present conflict siga government shembang ngamdabagi mari su leite haba any talk sunu conflict legislation amal leisnu government leiteradi kanana control tawgani government haidi for the people ne irang legira leroidra adu thokera government is must government duna irang le hantaningai thabak tu tawdabani government ama thambakanda punamak tu deal tawgadaba natra haiba
Pare adu government do na machine ngamdare highway chappa ngamdare highway ki PR se lai PR lam ba kan hoji chahi ama phare ko adu kadai de hoji highway do chappa ngamli bro haba adu PR has to government ni this is a part of government central na ko adu sai article 375 3756 55 adu gi pot article da chatpo wa ne ba akhoina PR haibasi da government na tabu kum na law ba no government PR su government ni all executive bodies are there bureaucrat adu the run tauri governor lady chief secretary lady sidi they are the responsible person aduna chamana ya poto aduna ngasai ki masidi center na khara na politics to bune ya ko aduna ngasai PR du thamkhre chapong amdara no hojai government amu install to pada no problem no issue ko problem kari matan laite government du thamla kanda lebak da thokli ba issue mayam se naina raga issue mayam se deal tawraga government aduna solve tawninga hona ga da bane ba aduna government lan tawe ne government heta tokpa lan tawe ne ta government muthapa adatraga khumjanba thamjanba adudi karamba law no bane da karamba law da yauge ba adudi hoji india da crisis laitro india su adudi crackdown tawse emergency law thona india da hoji crisis mayam le risidi naga gi problem issue le ri ko punjab gi le ri south gi le ri siki kariya ba khoi gi west bengal gi to to mayam asiki le ri sidi adudi prime minister su crack kaino loina to piro na aduga kari mari le na ge adubu thokli ba issue jammu kashmir da thokli mayam do government amal lega government do na deal tawra ga lak na troba that's we call government adu manipur state da ngasi iran thokpo conflict thokpo se government amal lega government do na wari saraga popon muk yana sanba apha solution du pura ga tab na tro ana aina hanade have se present issue conflict thokpo se ka manipur ki issue si ka hoji ki conflict si ka government semba ba pia thamba ga mari leina de karimata mari leina de masidi akhoi bu min but chana bani ado hoji ki maitai me amna su min so proji war ne haina hairaina proji war war di akhoi enemy se center na tro proji du di kanan no proji du kuki na sana ba ya bro naga na ya bro maitai me se ne proji hari di third party amana sana ba na tro ado masidi akhoi ki MLA Kariba MLA singsina shonman bagine karigi tamakta chief minister da resign toro hairiba go number 1 aduga chahi ani phana resign tawdadana dum tawro aduga gasai ki kuki na resign toro haina haibagi tamakta karigi resign tawhanba go asi question si amna chawna leyeba aduna ngasai ki pharene resign tawkhre adu erdi manipur ki situation tu khutak ta du stop tawbra haiba tawde haiba ko adu eradi madugi region du mayam leyaba ada kari gi tamak conflict thokpa kari gi tamak si thokpa haibase praja sin naina dre haba akhoina hek hobada akhoi thokring da indigenous people gi right se akhoi di lauraga laaba basi phata de haba aduna in the name of tribal gi mingda hariba illegal immigrant mayam na madu khutong charaga lakpa aduna indigenous people bill ama thamda ba ya de se la hotring e akhoi di haurabane ko amu lanse hobu kanda sidi non-indigenous people versus and indigenous people ne haijariba maramdi illegal immigrant mayam non-indigenous people mayam sina changlaga chingda mayam popi tharaga kokhale forest mayam da occupy tawsale ko sigumba lakpodegi masiki government na master A wegera Y wegera Z wegera akhoi khangde oja pire na oiramba ya oja pire na natan oirasu masidi thokni aba karigi no haraga forest occupy to salambado eviction to thorakpa popi thaba se thaba yaro hen helicopter pairaga kholaga major torakpa aduga ngasai illegal immigrant se mase tathokadabani deport tokadabani haidana sub committee ama semlakpa akhoi masigi issue di yengdriya ba hari ko masigi issue je khara paikhalakpa kanda hariba illegal immigrant singsina non indigenous people singsina masigi pot sida kudong chaba lauraga lanse torakpune haibne ba adudi oja birengi issue lakte haba akhoina mabu yaba yadu toale haba ko ai ma party punba ba toale haba adubu anybody amano where su thabak tu paikha kanda sigi same issue se thokni haba adu already MLA 40 kuki gi MLA di moida support to here 50 MLA do kari ki understanding to no haibne da kari ki understanding to no haibne da adudi hoji chief minister se ama Shintopo kanda lanse loiga daro wari di adu ne ko adu loigini haredi bere oja bere he topo da kari gi amma sindaba chigi problem ne aba adu kari gi se adu na masidi masai ki akhoi gi MLA 50 leri ba jingi MLA naga MLA yaw na ko masigi MLA singse kari ajara akhoi gi
손만들에게 센터나 붓도 사나래 하려간다. 마두들 로이나 두르가 히타 카피르가 반타르가 하등 내려가 자꾸이 사버네 봐. 아도 MLA 50가 MLA 따라가 바나버야 본테. 아도 MLA 따라나 하이버다 적근이 하이르디. 아거이 아두디 그리 하이루니 거. 아도는 것이 아두기 픽처다 락데. 아도는 리더십 기 크라이시스니 세임 마나 오이르디 야로 오이데 레데 하이버기 야데 야이 하이버기니. 아도 MLA 기 머싱다 레리버시다 government semba yade haibagi hujik machak amhon leite ko government semba ya government do semlo hai na semdabni madu karigi no semdabno ai do cookie singi basi ke pressure haiba tare mohi ke pursue duna kanman khibadegi lobby tobu kanman khibadegi MLA 50 du da MLA tarana singba henba haiba ngamba tauba ngambadegi MLA 50 sidi value leitaba valueless hopeless oikibegi MLA tarana sanarakbegi jahi amase government thamba ngamdabane ba ingonda hairo hairadi aduna government ama sembasibu cookie yaudredi naga yaudredi maite yaudre na chakradi adudi communal gi community gi government rane parane adudi maite hoje maite shwe yaudadana government dum semona wari ni ko akari no adudi naga yaudredi government semba yaro haina akhoi taurasene nukuki adu malaite aba malaite BJP de loina MLA amata wari NPP de wari amada wari ko na hari manipur gi hoje tholiba issue tholiba drama sidi proji haibasi but haibani ko proji war sanare haibasi but sanabane aba adu but singse akhoi miwai da jo yango kana da phat but singna changbra khotbra ga kwaidigi pangbami kwaidigi shonbami ko upai leitabami katu karan tawbami seran toran maching thiraga hingba huran ching thiraga hinba lai phajan ningdaba karan tawbami ko seran toran tawbami de but changgan bane but na hatpase but na kaido mi sichin na base adugumba da oikale aduna hojik proji war haise but ne haba adu but se kana na sichinari bano haibase hojik akhoi adu da leyaba aduna yam ikai akhoi ya im ikai government semlani hayangla hanjira government di soidana before 10 da go the of the government amadi semlani agi wakhanda government mase karing ba sembang amdaraba di job to thokhrani adu sembang amdaraba aina hairi sine hojeki MLA leri base MLA 5049 sina responsible logani adu MLA 49 leri ba mayam sidi karing ba government sembang amdaradi madudi manipur gi prajana mohoi sibu lesson du piga da bane ba ko ai praja gi seba tawbo oigani MLA tawgani haina thoraklaga oiro haina ka halle aduga mathang da suicide tawbo kumbane ba handa government sem da ba MLA sing mathang da suicide tawbo ga jamane ba government sem gu noina kana na su thingde haide praja na government sem ya roina thechu tawde ko moi mathang da na akhoi government sem jaroi leader khanbadu haitabadu adugi natro adu manungda aduka adagi difference layersu 파미나라가 MLA 아니 홈칵다 마리 망아 칵다로서 하리 존토라가 MLA 매양도 콤절러나 와리 사로나 그러기도 뭐 MLA 뭐 아무것도네 스테이터스 아무것도니 MLA 아마나 했나 자오바 해버 강박이 와래때 아도 MLA 49 레벨시다 분선방 암다바 와리 사방 암다다나 좀 미나 거로 간다 미기 플랫폼다 юм다 잘라가 분바세 시슈 이카이바 아마네 거 아이곤다 하이로디 아도 아다 잣다순나 한데기 임팔 호텔드라 클래식드라 가다이다 너마 자탐미 파미나라가 아 코스마이너 리조트 도로시고 마와다 서포트 도로세나 딱 리솔루션 아마 따라 타부 간다네 나한테 거면 셈바 야래 하이베데 나한테 아코네 시 하이베시 mi ada chatra su speaker ne MLA kuntrana sport oja assembly jala kaino lawyer ne ko lawyer jan su hor adum haibiro MLA kuntra se na soi tawraga ko akhoi de mabu propose tawre mana akhoi ge CLP leader ne ma chief minister original ma akhoi da sokal ne governor da ne je ma MLA 30 na soi tawra kanda hana su government dum leibi ai ngarang su leibi ai hujik leibi ai adu government semgani da Delhi da tum chatpa ko adu hana ai haire Delhi chapagi farado paisadu pamue khoida sonda piro khoi thaba khara tauge IDP de akhoi thaba tauge ase illegal immigration na changsalga tawriba mayam je hoji akhoi thengkhage tauge madugi document tawda akhoi paisa leite moi paisa su puthoning de thabak su tawning de noi na tolo phamla yumda tum charaga mantri MLA dum oiningba raja adu oina dum leire akhoi ko chen na tawda na khota na tawri thaba tawninga indigenous people sing kaninga
tabak mayam le hari akhoi di ko ado hoje hari ba MLA sing jo paisa so mu putho ning de adona Delhi chap gi paisa do pamu hai bene Delhi da MLA 40 chap do 30 chap gi paisa do da paro mi man lakh amagi makha ta de ada chaba do adu de 40 lakh se chap khuding de tingli bene adu gi 43 times 4 times oire ba kroni hum chakre kroni hum do sida thadaro adu ga akhoi gi indigenous gi kaino sing se illegal immigrant sing na tawribo mayam se akhoi masiki police ama akhoi puthok se ba se amarom da se hojai haibe abagi haira khrabne go aduna ai di government do ngasai na haib kring bo sem daraba MLA singduna mathangdana suicide tawbani hoi congress party di opposition da laibe sing di semhaning lamoi moiduna tongan bani adu MLA manga khaktane MLA manga duna kari tawdabano natra adu manga duna kari su tawningai pangal laite adu kring bo government semangam de hairade MLA makhoina mathangdana MLA oiningde haidana suicide tawbudo aduga chamane haina logani ana hojik ki phifamjida government semba yade haibegi install tawba yade haibegi aina yengbada de karimata madu mami ude hayeng su hanchik su semba yai mamang da su semba yai adubu ngasai MLA 32 30 BJP gi manung da lairi bese BJP gi MLA di party gi amarakti loina makse manung gi MLA di loina oiba party ama gi MLA di oiba adu Pakistan gi India ga lamna laina ba kumna go sum laina ba da phamina da ba chamina punba ngam da bdigi ke chauna laiki moi wari sa da bdigi government du purak pa yadro ne adu center na kauraga adu punba da di government du lapo ya dori sidi lapo ya ri sidi adu na sai da haibado akhoi gi MLA se akhoi gi mathau akhoi gi duty karino haiba khangde aduna mathang matung manau mathang da lakadaba sing lakadaba da praja na mikna sing na lebiu MLA haiba artha se karino haiba khanglaga vote hapo MLA haiba artha khangba mi do MLA le bhalo sum MLA haiba se artha khangda dana sum akhoi gi quarter da khra phamba guard khra piba paisa khra tolop khra yamba magi chahiani chahiamagi fan kroni ne haiba thau lising ani pi haiba kumba kha adu rom da MLA oina khan gno ba ko adu rom da chak no ba aduna government se semdaninga semdadana laibasidi MLA 49 gi sonbe gini or congress ki dudi to BJP ki MLA manung da lairiba party do 32 MLA ki sonba gini moina madu ki khangda bagini MLA ki government semdaninga gi manung da karimata crisis leite CM to khre yare khudak da CM ama hapka bani adu ki policy da khoi di CM PR pro haidena CM nogo ki leader do noina yade haradi replace toro haibo ane replace haibse artha khangdara bro natra adu su initiative loba haite adu shinba ngamdaradi atopa ama purapa ngamdaradi tawriba mi dun adum tawgudab natro adu de adum tawra halamona hojik pia lakpada kakari thoy lik phaya lakpada mi na khudong chaba lorena hojik pia lakpada mi ja chingda karino mayam da thorokla khoi khangli sidi aduna kari hairuni aduna khoi manipur gi praja sing gi khutalai praja sing gi kyan taba praja na phap taba se da akhoi gi supreme power haiba tare go aduna praja se na panthabadi gi MLA khrana sum sananingba sanangba hainingba ma haiba Delhi gi dalai center gi dalai moina haiba da akhoi dum chakani Delhi na haiba ingbe chakani adudi Delhi na hayeng sanamada sem oiro hairaga dum hoi haigadro ha adudi Delhi na hore Punjab de mi ama tharaga mana chief minister manipur ogini haidi yadro ba adu yani haiba mi MLA do chaksu charnu hayang shigro ai haning bidi go adum bo MLA ogini haidi mi oina pira pa MLA do sem do khoi yagni haidi hayang madras de mi ama tharaga mana sem ogini haidi yagadro asibu sem oi bisibu phakiro akhoi lebak kanse manipuri identity manipur gi Pajana Kangba to Manipur Shemkat say indigenous people can say indigenous me sing same say a box you all the competitive way now. A quite culture identity could you make unique way of Purum book say Laga not saying actor laga a quite London Chokoning a quite Manipur adopt job like it to Hyderabad Chokakraba civilized yam no way state me a dom machine jati am the Tara Labasibu Manipur the same way number me later brone Ampuna I don't have the Budigi center now Hyderabad Yagani Hyber me to cope to Bukarama Kok no Haveneda I am not my resign to Rodumba me Yaura de go I know Havidi no I did my boy Haninge a matic chai and a proposed Torona I don't go Pazana Kantanaruna adung ngamdaba leadership to adung bang ngamdaba leader do karamba leader no haibinita hari nangi imungda
mate mano angang singna imung na decision lobong ngamdaba haibado ikaiba adu di mama mapa oibagi matik chade ni na nangi mate mano angang no pula pura chalaga nangi neighbor ki maphamada natarka mayangi hotel amada chalaga ai imung se sumaina sop tawba ngamdre biari hotel babu kaino mayang adugi hotel mapangi miduda nana khra sop tawbiro nana decision pibuda ko imung hinglage adu yage na chapa ya boiba adu ka chama na habine da adu politics service ai manipur lepanga ke manipur semge praja se ai kange haidana manipur ki leader mo wege na thoropa khaktane ai su matik chai ma oibong ai wege na haina chongthona mina haira podo mina tharak podo akhoi yagni haibo adugumbo wakhan chenba mido 그럼뭐 MLA네 하나 잡봉 남리는 이까에 고 야양 이까야 거기 아도 양 이까에 뭐 MLA게 만민주 번누고노 MLA게 가이노서 시진 타이틀 시진나로 시진나로 놓고 양 이까에 양 팀 이까에는 government 셈다닝아이 말함 술래 레이테 government 하이엔 한지쇼 좀 셈바야 MLA 싱나 분선방 남들 호직티 델리드 거클라가 미나 먹부나 또빠 미나 라온 분선 하라버네나 소이드는 government 라크니 아도 마망다 셈바야버니 아도 세 분선버도 아도 임팔 호텔다 거기 머니푸르다 분바 짝짜미나버디 크라 호텔나 델리드디 크라 짝짜버 하와이 짜타버 하와이 아도 분게나 쩌뽀라머니 아시드 수 나한테 불럼데 나한테 government 셈바야 제 셈바와메고 아나 잘라가 불리 시드디 운나고 분봉함데 what kind of leadership 고 kakaramba leadership no ne si manipurgi lebakta lonamata jatiyamata oiraga akhayamata oiraga sidana punbang amdaba do migi lamda chalaga punba saba adudegi mina wayal topiba natro aduna hojekti pulabane ada chalaga pulabane hayang ada decision ama pibudo maduloina follow tora lakani government hayang chi thuna athubada semlani habese I force on dum thamjage. Okay, thank you very much oja makha chathajaboine oja jalanda lakjage oja jalana kuigi oja sangna sudum thambiri ko ai kuigi popular government ama semba yadabagi keno se kemta leite amarom de yenguraga su BJP ki almost makoina duma absolute majority pangaga leibani aduma pu NDA gi MLA makoiga chatminari ba MLA sing kaukrabani na susoi soidana semakani haibagi thajaba amasu lei noja sangna su thambiri sigi matang da su akoigi jajalan gi ba mota su aduma before 12 February 12 si mamang da semakani haibagi thajaba se dum leibra kamai toisa Howjik Pawbagi Waina, Akwiki Hawkiva, Matam Karasida, Akwiki Center na initiate Toroga, Paikalaiba, Sugumba Tabakarasi, Aquina, Yangjaba Matamda observation, Tozaba Matamda, Aqui Lengaxi, Aqui February Tang, Tarago Humdoi, Pawbagi Mamangda, Aqui State Sigu, Lengaxi, Masi, Lagnabagi, Weba, Adumba Tabakaradi, Center na was Paikale, Habagi, Adumba. Thajabado madu akoida fil tawina hajaba tare aduga masi lady leirakpa yai adu lengak si leirakpa matam chidang ngasai mangda hojiki respected panelists anina maruaina akoi oza ASHANG KASAR naga akoi thambigriba akoi dignity se akoi legislators singi dignity akoi legislators singsi akoi people's ki face ne ba ko akoi state sida lariba miyam chi ki face ne ba akoi legislators singsi masi ki dignity se center da lariba akoi BJP ki leadership sina undermine tawrabra hai base this is a right question this is a need of the hour to ask such kind of question. Masi yam maruaina akoi khana hopam thopa khana pham thopo pham de oireba. Mamle akoi ki MLA singsida dignity si yauroktraba. Respect si piraktraba. Aduga magi sabchaba privilege se phajana thabiraktra kanda akoi democracy ki wahan thokse kari no. Centralism hairaga su democracy da centralism gi adumba mafam khara yawi haiba taraga su national party singchina state ki level legislature singchina maning tamna lawjagadaba warep to makoina loina makoi ki keno makhada akoi yachal laaga khoi ki MLA singchi phammu hogolo na sabdhan bi sham tawraga thambadawna thambagi that kind of culture am lakpata gari state si ki future si kramaina khoi ki legislature singchi khuthangda khoi state government ki khuthangda kramaina ngakpang namgadori bno haibse masiyam na maru ayaba maruaina
manipur gumba akoi complex situation laiba multi communities me amam kha multi pluralistic communities me amam kha coexist tominaba maduga mari lainaba cohesive hoiba coherent hoiba aduma environment me amam kha complex environment me amam kha leiba mafam dadi center na loina mak dictate toraga center ki supervision makha da loina thawak tawhan bagi culture ama sumderak pa taragadi akhoi se loi khamba naidaba issue me amam kha akhoi se da yoga thamgadori bra haibase mase akhoi gi thamoi da akhoi manipuri punamak gi thamoi da hangdaba yadaba question oirakadore bo maramdi state sida lariba legislature singchina maning tamna magi leader khanba ngamaktraba political party amane na hairagasu lariba political party sina state sigi lariba magi state ki magi keno leram gane aba party organization leram gane aba aduga loina na magi legislature singdo madugi oiba mifam tawhallaga makhoi marakta khena ba karigumba leram taragasu center gi observer singna madu convene tawbiraga madu akhoi kano toraga marakta akhoi watem biraga center gi adu malu sing yauna toraga state sigi leriba legislature singna unanimous oina makhoi yadu ba anoba leader ma puthokna na ba thabak se puksel tingna center na handa ki matang se lokhat pi brabo then sigi question sema yamna maru oiba question se are ani subada haukiba 2025 ki February gi tang mapanda khoi gi ex CM matam du gi na chief minister Sri N Piren se masi resign tawbani ko aduga tang tara da makhoi assembly gi mifam ko bani maduda khoi gi opposition na khoi gi political party amana opposition da laine na hairakpa adugi advantage lauraka adugi party du gi MLA du gi strength ta Congress ki lariba MLA manga tuna no confidence motion pukhat kani haibo afam se thamak padaki madaida akhoi ge host trading toraga akhoi ruling da laiba adumba MLA dissident MLA makai se masi akhoi ge no confidence motion gi favor da vote pi khi bai yai haibagi apprehension adu laibagi marak adaida akhoi ge matam adu gi chief minister Sri N Piren Singh che center gi adugumba sambit patra ga loina na Delhi da gi la matungda Raj Bhavan da salaga resign to han khebani adu matungda tang tara humdoi phawagi marak daida akhoi sambit patra ji sida leraga akhoi state sigi leriba BJP ke legislature singse tongan na unraga leader anoba leader ama puthuaga tangtraum do phawagi mamang da government che mase amona reinstall tongna na ba honaramba aduju ngam khitaba adugi matung tarakpada parliament ta khoi Amit Shah na home minister Amit Shah na haire ebo akhoi manipur da khoi president rule thami base masi akhoi keno gi natte law and order gi situation ga mari lainati manipur gi lariba MLA sing sigi marakta leader wai binabal laita patagi leader khanma ngam ta patagi akoi president rule se thambane hayo adudagi na hujik phawba si BJP sigi da lariba MLA sing se amata BJP thado ga chongthokhi bagi wa laite BJP gi haiba inba adumba magi keno singdo ngakpa discipline ngakpa makhoi kariya kartha ngakta oina ngasi phau loi leiabo ada center la law haiba kan da so dum center da su chatli ado lairiba khoi ki kano singchina legislature singchina kanagomba legislature amatana center da lairiba BJP gi leader singchige mayokta discipline kaina wangang bu amata ude ado kari gi noba why center da lariba BJP ge leadership na state sigi oiba magi majority command toraga lariba MLA sing sigi marakta leader ama puthokpa ngamda basi kari ge noba number 1 question mase akhoi miyam gi thakta yam serious oina mase khan lohobam thokpa ofam am oibra ngasi gi topic siga mari leina ne MLA NDA MLA samon to Delhi se samon haibo wai sikal mari issue khara leidaba seja sum hangatchabani ko na ani shubada kuki jo community gi BJP de MLA taret jaw ya atopo ahum mamana NDA gi alliance tagi ne hai masi taret che BJP ge party manung da leibane BJP se magi inner party discipline leiba party ama oitaba jata party na lepa ware pama party gi MLA sing aduna comply tawgadabani haiba rule se masi BJP da leitab jala
BJP की सेंट्रल की लीडरशिप तुना अखोई स्टेट से गवर्नमेंट थमगनी और थमोय हाबसे वारेप म लौब मतमदा हौजे की हाइरिबा एमएलए सिंह तुना करीगोंबा दुगी वारेप तो फॉलो तौदब तारगदी BJP तकी तांथोकोना स्टेट की इंटरेस्ट ता माइन फम थोई अदो मखोइदा कनो तौरगा डिपेंड तौरगा मखोइ नाइरगा मखोइदुना फैक्टर अमो हेलगा हौजे फावबा कनोदा अखोइ की सिरगी कनो सिंह चलगा legislature sing chatlaga akoi government se thambiro haina haijaru matamda bi akoi ki cookie jo community ki lariba MLA sing duga hana yanaru kho haiba wafam na chingba ga hairakna mamang da tawna ki haiba report tawna gri se mase kari gi no ba center na se sida aron ba policy program ma center da lairi ba center na lamdam sida government thambang ngamdaba gi tham ngamdriba नत्रगा नमना सेंटर ना मागी वैबा हिडन पॉलिसी मगी मखादा हौजिक फावबा गवर्नमेंट से मफम अखोई मणिपुर लेहंद्रिब्रा हाइबसे मसी अखोई खंगफम थोय मतंग सिदा आइना लाक्चनिंगबती अखोई की गवर्नमेंट सेंबसी अखोई की इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की पार्ट 6 आर्टिकल नंबर 152 दगिना 237 से फावगी मनुंग यावबा अदुंबा आर्टिकल की अदुंबा प्रोविजन सिंग अदुदा अखोई स्टेट गवर्नमेंट सेंबगा मरी लेना वाफम से मसाना कॉन्स्टिट्यूशन दे यावजबा पोनी अदुगा प्रेसिडेंट रूल एनिमेटेड सस्पेंशन असेंबली एनिमेटेड सस्पेंशन सो कयाम सांगना एक्सटेंड तौबा याय अदो एक्सटेंड तौबा तारगदी करंबा क्राइटेरिया दा करंबा कंडीशन दा सस्पेंड अखोई एक्सटेंड तौगदबनो अखोई चाही मा फाजलक तारगदी एनिमेटेड सस्पेंशन से सही फाजलक तारगदी एक्सटेंड तौ मतमदा मागी इमरजेंसी अखोई ऑपरेशन लेगदोबनी आरगी नत्रगना अखोई कनोना इलेक्शन कमीशन ना अखोई मफम से इलेक्शन पांगथोप यारोयन सर्टिफाइड तौबा अदि कंडीशन लेगदमनि हाइबना चिंबगा पीरी सिगी कंडीशन सिंग सिगी मखादा स्टेट गवर्नमेंट से सेंटर न अमोहन थंबीरगे हारगदी लॉ एंड ऑर्डर की सु नत्ते हारबनिना इमरजेंसी सु चानररोय इलेक्शन पांगथोप यारोय हाबदु सु चानररोय लीडर लेतबैनि हारबनिना सिदी इट इज अप टू द सेंट्रल लीडरशिप ऑफ द बीजेपी लीडर खनबन नमदबसे सिगी फेलर से सिदी सेंटर द लेरिबा बीजेपी असिना मबुक शेपा अनि लोनबगी पॉलिसी मा स्टेट से चथबदगी थोपने हाबसे सि भावबदी अखोई अपोकपद नाइरिबा अंगांग ओरसो खंगफम थोए अखोई गी बियाम नमसि भावदि मेकअप थोपम थोए स्वाई भावगे थाची यौना अखोई बो हंथबा क्लास की सिटीजन होइना सेंटर की लीडर सिंगसिना सानबदा मदुगी मायोक्ता अखोई चपचाना स्टेट सिगी अदुगुम्बा डिग्निटी अखोई मियाम की डिग्निटी लेजिस्लेचर सिंग सिगी डिग्निटी दो मदु प्रोटेक्ट तौननबगी दंता स्टैंड तौबं नमदबा चपचाना मदु थेंगनबं नमदबा हाइबसे अखोई ख्वाइदगे हेना लाइबक थिबा तांकक अमनी हाइबसे आई अमोहन अखोई कनोना ओजा सांगना सुमांग द थंबिखिबा अखोई इनाव कनोना सु लमजा थांगना सु थंबिखिबा सिगी आई मखा चथरकपदा सि वाफम से आई अमोना रिटरेट तौसकेबा आई गेसु आई हम्बल स्ट्रांग ओपिनियन लमस लैयेबको अखोई याम लाइबक थिरे अरो अरोइबदा आइना अरोइबो पार्ट आइना लाकनिंगबो वाफम दे स्टेट सिदा अखोई गवर्नमेंट थंबा थमदबा हाइबसे सेंटर की प्रोग्रेटिव त लैरे हुजे सेंटर न लॉ पो वारे पमि मखादा दुम गवर्नमेंट लैगनी बीजेपी द लैरिबा अखोई कुकीजो कम्युनिटी की एमएलए सिंग दु यावगेरा यावरोइगेरा सेंटर न लेप डिसीजन की मखादा स्टेट की गवर्नमेंट थंबा याय मरमदी नसाई नंबर की मतंग दा अखोई ममांग दा नैनखरितुनी नंबर की मतंग दा प्रॉब्लम लेते अदुगा अनिसुबता अखोई कुकीजो की अदुगुम्बा एमएलए सिंग दुसु सेंटर न बुक्सेल सेंग न गवर्नमेंट थमननबगा मरी लेना मागी डिप्लोमेटिक ओइबा थबक सिंग अदु पाइखत पिबा तारगदी सुंसोय सोयदन मखोय जो गवर्नमेंट फॉर्मेशन सिदा ऑब्जेक्शन तौरो ओय यावरकनी हाबसे नुआइना आई थामजगे सिगे मतंग सिदा अखोइना अखोयगी कुकीजो कम्युनिटी की ओइबा मागी पॉलिटिकल डिमांड लेबा याय नतगा डिफरेंसेस ऑफ अखोई ओपिनियन डिमांड मैम अमा लेबा याय अदु स्टेट अम पालगदी स्टेट से गवर्नमेंट अम लेबा इसे गवर्नमेंट तो लेतबा तारगदी स्टेट से कोलाप्स औदगलरमी अना कनागुम्बा पर्टिकुलर कम्युनिटी अमना कनागुम्बा कांगलुप अमना कांगलुप अमना मखोई डिमांड का मरी लेना लमदम सिदा अदुगुम्बा गवर्नमेंट लेतबा लॉलेस ओइबा कोलाप्स ओइबा द काइंड ऑफ एनवायरनमेंट अमा अखोई लेहननबगी दमक्ता लेहनदबा यारोय अदु लेहलकांदा आई डिमांड से सिगा बर्गेन तौगनी हाइबगी माइंडसेट लेबा तारगदी
akoi leminari ba kanglu punamak tasu maduge effect tu yohallibanina masi khwaidege han chumdawa gross misconduct kama that kind of particular community duna government ki sembagi makta step lobi se oigani maduna government sembaga mari leina badati akoi objection tobidaba phai aduga loina na government tu leira matungda koi state sida leiriba any kind of outstanding issues mayam che akoi popular government aduga loina na akoi one by one resolve tawna na ba yamna fair oiba dialogue khangde ama khangde tawam thopa adu mathabak sing do government tu gi through da center mathau tar su center ga tanaraga paikhat chasano aujik leiriba akoi gi sira mai gi ising gi nungsit ki like ana layeng changi lambi gi thongi any issues may am say loin drain tawda se loin freeze tawda koi loin ma thongmaram khangdaba situation ama da leiri base se one by one loisan na ba step om da ngamen sem ba su yat pi da ba phai aduga akoi ge leibiri ba legislature sing na su akoi ge miyam ge da ma khalaga akoi future ge da ma khalaga magi wai ba differences sing che masi thadok naraga center na sa gi dolai rengi akoi dolai tongbugi akoi kano da sanari ba nasai dolai ma thakta tongaga chatliba dolai ma pu aduna ma bu thanga puriba dolai reng singche masina head lingjen manakhi matamda nang nai bu sum ai gi lengba na tonga sum chatpa yabra na bup long thadara ga makha tan manga meba aduna magi mathaudi karino haiba kanda ma bu thanga puriba dolai reng singche lingjen man handa bu do mai mathau ne ba ana government of india sina center gi leader singchina policy moina koi lamdam sida cookie ga naga ga chum chikna nanabagi aragi maitai ga cookie ga musikna nanabagi maitai ga pangan ga chikna nanabagi shuaina shum tongan ba masak lot pa masung lot ba element mayam ma khaki akoi mayam ure phong na mamang na mayam unagre shuai toroga akoi shum shana base masigi policy sida akoi na shum follow toroga chatpa taraga de akoi future yam akai ba lakani maram maduna akoi ge legislature singchina khaitang mature waiba akoi mupama mature waiba mupaisi unity latrati yaroi ko ana unity do kamaina form tawada ge habado akoi masel gi marakta leibani ana phajana mature waiba mupama da akoi miyam sigi interest ta makoi miyam sigi leiriba responsibility to madu amhanna makoi na khanda biraga state sida popular government ama akoi miyam na su pami makoi chu demand tawri mase purak na bagi khongthang se masi se la ani haba phom do okay thank you very much Jalal makhat chatha boina ai Michael jalak chage Michael dain lak chani se hoji khoi gi oja Jalal na su thambi gre oja sankasar su thambi bada khwai maru oi se khoi gi leader khan bangam da basine ba leader khan bangam da basi gi sida maram or kan da hoji se khoi si before 12th of February sida popular government ama formation tauba ngamme aina khalase masi semba ngamoi da bagi maram di sunglai leite haidana koi oja sankasar na su thambiri bu ko masi daina Michael lamjathang da lakchani se popular government ama formation tawre haina khalasi adu ibetar gadi makhoi gi marak na andagi leader se xyz sida koi support tawre haba wa se sungai haidabani na koi gi central leader na Mr xyz se oiro na thongpa matamda habidi makhoi gi marak tadi hana dagi nuaina da ba ngasai gi chief minister se loi oining bagi piba mangkak lagi bani na makhoi gi marak ta credibility se loi mangra bani ba adu ibetar gadi popular government ama formation tawbang ASM hai betar gadi makhoi gi marak ta credibility si amuk nauna sagalak bangam gadra sagale aduga adui matung da yamna mapung phaba BJP gi lenga ka mapurak pangam gadra ba ngam gadra ha basi sumyang gi wahang ni kari ga main thamini adu ne ei ngasai hai khibado why the former CM resigned Karigino mas resign to budo abruptly he went to haying assembly budget session lay ngasi la consider resign to bese kari rai bese manipur praja mayam na koina khangbo mathau tae ba du ka khangdok pa mathau tae ba ma dagi magi office dagi su clarification amata tholak tre ba ngasi fawada so aina assume assume to ra consider ko ai hypothetical assumption se da aina yanga consider ma se resign to han bagi se strategically well calculated move ne hai ne na lojai ba conflict gi maram uduna sigi pot ne hai taradi conflict head labor do da ma dum resign to ani rak homrak su attempt to raga resign to raga khara na di drama ne du da ne hai ra su ma na di resign to rage hai na
thola kan sida mayam na MLA mayam oi ba yai titi oi ba yai ma ngasai hai bagum na kadigum ba ma resign hek to di mathan da na te ba Council of Minister tatla ni duga assembly should tatle ba it's not only he himself he mathan da ma represent to ba na tawani na hojik ahoi na theng na re ba adubu timing tu yeng akan sida kadigum ba ma se resign to ram dra ba ko resign to ram dra sarkar dum chatapa tara di adui muhut tu da hojik ki resign to raga central government na hojik se matam du da if we go back to February 2025 there was already a stalemate stalemate hai badi khatna ba party ani hai tare asom nakan da chingi da non naga singa si sida meite sing khatna bai marak sida stalemate le re ba kapna badi leitre hatna badi leitre adu oirusu shanti mak di halapa ngam da bani na adu karino apan badu karino haira akan sida Bharat Sarkar na yeng akan sida suspension of operation agreement se sigi agreement the sign to riba UPFK no na praja MLA loi na mak se chingi se control to bani na moi sing se Manipur kai ba yaroi haira di themba ngam gani haina soi to halaga asu to halaga moi se hoina negotiate to bigi haina center na khanba oiram gani ba to godabu sida March 10 2023 da former CM Biren na group ani du da KNA gazetare da suspension of operation agreement du da ekoi state government yaudre haira banina aduga that was reaffirmed in the house Manipur Legislative Assembly na February 28 2024 da reaffirm to rabanina adu popular government lera kanjida house the resolution number low bodo sakana ka maina reverse to bangam gadra ngamoy ba it's like suicide ne ba adu gi maram duna sigi se extend to de su ya yadre asi to ba ya na ba gi dabak te khoi som kambu themge Manipur integrity khoi su kai kai hai loge adu bu nang sin hak pothar aga parak sida central government na PR government se fighting against the state government ga moi se hanna soi to thok aga moi se control to ge hai ba gi oiram gani ba ina khan bada means evidence mu ka yeng se ba adu hek to ba sida aram bai tingol na yu tan lo re ba Manipur kai ba yaroi hai ra bani na then there is no problem hai ba marak tu da leadership du former CM Biren du lo thok raba ma resign to khra matung sida anoba hapta ba se ma gi se yamna kiba factor se big factor of fear se BJP na ma gi mathak tar leba ma le ba adigi maram du na alternative se hekta happy de ba clear cut position da thambi de ba Biren nang se central government da lao nang se state politics thado ga central national politics da lao hai ba su leite nang se mukha hangani hai ba su leite but in the meantime back channel sida maga kaino se back channel se home minister ga BJP leader na magi se anirak homrak kayarak ko khraje ne marak se da PR manung sida yes ado itaradi they are still running the government ado itaradi aina yengning ba se Manipur praja mayam na koina kham ga do pot se magi da maksida clear cut former CM gi sida magi career se kamain to do no makhata na mathang gi se BJP thado ga party no sem gadra or entire politics da chahi tare nipan se CM ore to khage hai gadabra karira magi stand gi so duga lemhori ba issue khara hai tare illegal immigrants gi matang da mitop handok pa gi NRC gi matang da ate mayam sisu ko indigenous people sida ma se passionate oibinina lebak kan na khan amani na ma se nungai na potharam ki roi ba unfinished tax le hori ba adoi taradi hojik se leadership khan ba yadabi gi maram du na amane ba NDA sarkar na sarkar form to bangam da ba se leadership du kaino to da ba gi ne ba thi ra kan sida tha tarup PR thamkhre adu motung da tarup muka thamkhre adu hojik now BJP have to face 3 legal or constitutional procedures. Number 1 ECI the certificate lo de ba yade nampu sapu da lo ba yai or emergency declare to de ba yadre to ba yai ko in case if they are to continue this kari hai sera manage limbo se continue to ge Ketang manage toge hai na this manage limbo se central government na toge dum hai tara di BJP na they have to face these 2 constitutional procedures adu gi dum mo ni so face to ning da ba gi maram do na hojik se kan nak saman to ra ga ko ri ba so hojik now kari gumba hoi leadership se
karigumba Tom Dick Harry pick up tawraga leba tarabasu issue se adum core issue dum leiriba ngasai haiba ngarang magdasu ko komigi akhoi rally dasu suspension of operation se government of India ge proxy ne akhoi gi people's ki mandate yaw de haiba sine ba kuki gi appeasement policy ne sidi moi se kulai na sijinara ga akhoi gi mathakta India government a proxy oina sijinara ganda to bibane adudi this suspension of operation agreement between government of India government of Manipur and sige su group UPFK no se issue dum ogere karigumba popular government hek halaba adu mayam na muka lotho kaino withdraw to muka hairadi this is also one big challenges adu kanana manage to bangam gadra ngasai na haido central Delhi leadership sing se adum popular government lagas intervene adum to go ba adu utaradi moina Delhi na hojik moina pami ba leadership do dummy ki type da moina season ba yaba ki type do yeng da ba suya yade ba adu ki maram oidina hojik BJP na yeng se kanamanta da commitment pi da ba they don't give any commitment to any MLAs they are just waiting mayam sing se loi namak observe to orga yenge ba and they keep the options open options se hanga ga adum thamaga adum leiri ba ado itaradi ngasai hai dune illegal immigrants ki matang da mito khandok pagi issue so dum chawkhalakani hengalakani war on drugs ki su yamna issue choba oire ado itaradi issue paikhat ka do ba indigenous ki peoples mayam ki issue mayam sing se handle to go do ba sing su yamna leri aduga Delhi na Tom Dick Harry head pick up tawraba moi ki damang de su yamna arai banate ba low profile oiba CM oiraga moi na khetang moi ga yana ba mi du yaroi ba hojik di maram di akhoi gi kaino sing se moi na akhoi mayam se hodok han khre ba we have already woken up akhoi issue mayam sing se loi khang khrabdi na adu taradi simple amada PR government hai ba se military form of government ne ba akhoi na khangi ba PR do army gi rule ne haina khalle ba adu hojik yengo su gi matang hai taradi suspension of operation gi du ngasi oda sang khoi su chatle atei tei su chatle ireng naga gi khundu da su gi lal hobo kaino KNF gi cadre amana threat tawduna with 30-40 sophisticated arms weapons combat dress chatuna leirege adu agreement tu adu gumba yaude adu PR government adu su kaino to biba ngamde phajana tackle to biba ngamde su kem gi matang da adum tension adum leiri hoji naga sing na cookie subscriber kangbu anybody to do bi cookie sing lambi thinge moi wa na chatpa ngamde na leire adu sima yam se PR government na su solve to ngamde ba military rule na su solve to ngamde ba hayeng popular government to kan da moi solve to yasnu haibadi yam na kaino even neutral people like neutral government or neutral person moi phau na solve to bangam de ba mayam sing se akhoi gi issue sa tension adum lei hi gani ba so choices of chief minister haiba se Delhi ga chatmin ba ya ba Delhi gi message to akhoi Manipur praja da yohan bangam ba adugum ba mi se adum tae ba ado itare during all this president's rule informally back channel da yana ba haibadi kana season ba former CM da adum season na riba adum kon ha leitan adum ko ima mathanda home minister na ko adum hai ado itaradi akhoi Manipur praja mayam na yeng ba ya ba se adugum ba leiba taradi what can we do leiriba fivam se karino akhoi na leader se hojik yagedra yaroidra back channel da so dum hangabni na Delhi gi message se former CM na dum pai rabni na central da BJP 2 gadra hai na 24 election da 2 drabani na ko adoi taradi central gi leadership du ga India ga samnaraba matung sida yaning gadra yaning we are already a part of India oi rabni na adu lakpa mathau tae khoi tinba mathau tae ba adu yamna most egi wakhandadi aina yang kansidadi since this conflict is very much related to the incompetence of the present incumbent MLAs aduga mari leina na hai tare ko maroina hills gi MLAs sing incompetence oibagi maram oiduna praja mayam sing sakhatna haleba so if a popular government is also restored BJP na kaya kadai phau muigi MLA sing se control manage to bangam gadra wahang choba amane ba then we will continue to face the same dysfunctional government dysfunctional government adum to rokani amana yawo resign to ni withdraw to re internal division gi maram oiduna trust deficit lay aduga som the law and order muka yingki gani asom da manung gi internal crisis manage to gani government gi atum sason to gani praja mayam gi so at this present
incumbent MLAs mayam sing sida aina yeng akan sida I'm expecting to have a dysfunctional government unless otherwise we have a very strong and bold courage leadership ama leitringai phawdi ko lakadoba install togodoba leadership so aina yeng akan sida it will be a dysfunctional government ai dumaina thamjage. Okay, thank you very much. Khatsaboina ozak asangka sarda laksage oza akhoi hoje phangba evening gi newspaper khoi YL kati da headlines oina yauraisi kuki jogi MLA sing yaushilakpa ngamdabadagi central leader singa hayeng nungthil unaragani pung humda unaragani Delhi da leiriba MLA sing kanaga unaga dauribano haiba phawba khangdri haidana YL kati da yauri oza koi masida marakta haisi yamna khudakta korakpana maram oirakanda flight phangdaba adagi especially koi gi Churachandpur dagi lakpa koi gi MLA sing lambi khudong chadabana maram oirakanda yokshilakpa ngamdabani su hairi oza sang masida ina lakchaning si gi headline si masu leire ngasai gi koi gi inau Michael LAMJATHANG na thamgiba koi gi whatever haidi Manipur gi su koi gi state ma sagi koi gi federal structure de laksar ga su makhoi gi tawam thokpa khoi gi state ki su tawam thokpa leire du makpu koi jinga sagi national party ani BJP matam sangna congress ta mu yenge hauji koi BJP da mu yenge masimangna whatever any decision making da khoi gi keno sina legislature sing china sungam ngam da ba any keno ma tawbada koi Delhi gi yathang ji yaw da ga di sungam ngam da ba dui tar ga di koi hauji popular government ama formation tawre tari 20 ga 7 gi February the election ta wadori ni sigi matang da kogi lakador election se pangthok patar ga di kogi regional party gi matang sai tongan ba north east ki state ki sudum pan bi oza sangsi kamai ni yeng be masigum ba thongdok se khara khaje kang minimize tawna wi dang ta koina hojik regional party gi maram da ngang lati ko moi koi da saugani taning loi adobu akoina khangadaba amadi hari hojiki Manipur da thokliba mayam do ngasai mamang da khoina khra hai ki ba Delhi da chalo lao ko mo adu taw mayam se regional party ama leiba kan leiramba taradi regional party ti ki loina MLA se karaga leiramba taradi masikumba faces se masikumba kaino se thenaro heba problem se ko Delhi da kauraga chatpa khotpa do Delhi mina sonda laraga sonda mu wayen dana khodana tawri mayam se paujel puthok pusin tawdana haiba inconvenience mayam se aduga akhagi center da chalaga Delhi da chala wakatuna ai adu tawbiya ada tawbiya haina haiba khoi bikhya nibu kumna nira tawriba politics da hoje adu mayam tawriba se strong akoina regional party ama ko maduna government rule tawramba tarade karimata sikumba se thoeba maduda akhagi identity maduda akhagi ngasagi kaino se layaba ko aduna migi lamda hojeki state ta yengoni aduna Nagaland kumba se crisis tum thoklasu center da chatte haba Nagaland manungda dum loisalaya ni firayona chahi kun hena michem sem oirak pase problem thena da banate aba adubu center da chatte aba center na ayaba do haina chatte aba aduna within the state da within the party the decision law banena adum solve tawraga aduna government su kai dena regional party ngai NPF na rule tawrak pa ne firayo na chahi kun hena purak pasibu pia thame haiba gadai da lege baza sang sa sida maram dang thasage hojik lai ba Manipur gi sigi hojik phibam sida akoi regional party ma akoi hana Manipur People's Party gi keno su adum leirame adubu hojik si phibam sidan regional party ma revive tor pangam gi keno si hojik ching da di kuki da su ngame naga da su tum ngame maitai di su ngam kiroi maitai gi politicians di yamna name na chali adum I openly haike sauga sausunu maitai di regional party su ngam kiroi maitai gi politics se tongale adudi saugunu go akoi naga MLA taraga leibne ja manga hoji regional party hingena go KPA kuki paper lines lengkhapa kudri hoji MLA ani dum lei go bathang de di yango kuki community da khoina haibu wan hoji MLA tara leibse Congress BJP ama ni dik hena karoi loina moi regional da chakani go naga gi su adum manga naga gi BJP MLA ma kari sidi Congress yam bon leito sidi naga adum mena maite di independent khang de MPP kanai de kabang amge MPP da mayam lepena regional ka su kabang amde na aduna matam changki gini adunga sai lak chabdo sometimes Nagaland ki problem issue na Manipur ki hen worse way aba ko
serious way yam critical way aba crucial way aba Nagaland ki stage na adu Nagaland da ngasi phobu PR thamde what is this adu leadership adu gi magun adu ga people sing MLA ki ngasai oja jalan haibu kumna MLA ki identity MLA ama meaning khangba gi ne aba hojik so many problems are there Nagaland hojik problem yam le but they never go to Delhi Lakte, Jurat Mizoram so to Mangai, Mizoram so something my leadership line and chance to a noble line, particularly crisis like Om Aduata letters late, my amna lemna, my chief minister duna, home minister, prime minister unaduna, Aquamiam Unari city, Hangli city. I quake in the national party, the Loina Lublaga Chapa. Go, party should be JBG Weva, Aduka PJB MLA, Loina Matuna. Sige home minister prime minister da ngasi phobu unabang amdaba ate akhoi si kariyo karamba mai da chawo haibano aduna aina haibudo asigumba MLA oigani hairadi nahan na resign tokibana phai akhoi gumba oiradi aina BJP yawramradi dollar sana ki type 2 chala thongbau da ngasai ki mana khoi ki chief minister ki da chalaga halaroi na tobu type ta ko togadabani ngasi MLA BJP MLA tara kunna nate manipur da tholi bisi kari no ina Delhi da strike toro ne Delhi da strike toro something ai wakhanda BJP na natra central government na action khra lokha kani ye adu kiba gi natro madu toradi moi hayeng government semba kanda ai mantri phangla roi mathang da ticket pira roi mathang da ai kar roi haibna adu ai masai ki MLA dubu Congress natana BJP gi natan MLA ka pa yadaro lepa yadaro bro si akhoi de ngasai oja samjalan haibado identity haiba ma ethics se akhoi ethics later ba ma lairi ba khoi culture ja duga sonda maitei sing ju culture da nak ta yam ina khule akhoi gi ima ipa na sorana adu da taweba politics de loina ma do maitei sing apply mo na taw de ba ai chawthona haibi ge ba kana no ba ko debate taw je ba ala ai na haijari sini Maitei na haiba community sina regional party ama majority ni MLA 40 leibani regional party ama phajana Maitei sina lead tawraga MLA leiba ngamdri phobudi Manipur dum kangkhon chairaga Manipur sumaina dum kaina haisera drama tawraga dum leigani ko ai id lot pusu lot loi kaino akoi adu ada ki tarkasu tade aina haibasini adubung sungang amoy hoji MPP adu ada haibwani ai sigi platform da haining de manung da khoi kari thor kari tawbu khangwe sigi hoji ki leri MPP ki mong sisu sina chalai ba khanda MP MLA mona ka ba ngam da bagi capacity su ude adubu something anover changes la ka da malen lowi go aduna yamna akhoi ki politics se lui haidi center the national the whole akhoi ki pi ki base madu the mindset tham ki base asina yaroi aduna ngasai na handa da hairena hari praja singna mikna singo praja na singla di center ki wan te mathang da mi apha thorar di independent version thakalo independent tara lai de party am form to bi aina jara natra united we ma tu ngasi di akhoi na united we budu na ne party na nate national du na nate mi du ne akhoi na darka lai ba de mi du ne ko mi du ne aba aduna ngasi mi singdu akhoi ki MLA ki mi singdu na swai ba de ki MLA ki kariba MLA haiba mi title pa mi do man MLA meaning khang da de smai na tawba natro aduna ngaha kauro chatpa aduga noina YNBO akhoi ki problem se issue tawre na ngasala chale ba aduga ngasai no khoi na center na aya badu akhoi madu da yajagani haiba MLA mayam na phonthok pudu di natra anga maya viral chali bini go akhoi di BJP ki di higher authority ki dale akhoi da leite ka haina go adu mana MLA mo waraga mana state ki decision da mana lauda da na mina lohonge haibadu di karamo MLA wege haina thoro bi buno haibini da si question na chawbuni aduna si haining dare go aduna ai wakhanda government budi semgani adu ngasai now MICHEAL na haibaduni adugi matang da lakta bedegi ngasai CM do kari gi lothokpa CM do kari gi to haiba aduga CM to ki matam da topa habung amda ba haibise adugi matang da ni haba aduna ngasai meye ki di ai wakhanda ma lothokpa ma na mukpase akhoi former CM sena kitang mana hai kaino mayam kaino tarasu mayam de ki mana center da kitang mutpang male ba ko ai wakhanda di enoina du haibasu tobu yaro punto tobu yaro ai di indigenous people kan da yaro illegal immigrants ta thok ta ya de haibuki area da di mana BJP party ma wairasu madu
indigenous people ki de mana khara lepu kumna tawe ba adu lepati ki center ka ma muk narak pa mundang padu da MLA mayam du na mana lekpa se akhoi indigenous people ki ni akhoi landam ki ni support to biro de phagada ba madu support to biro tabagi masu yamna hero sana thoro so masu pangan se ilai lai rak tabagi tu sanbu kumna tawe ba natra khoi lan to bachal di ai meaning de mi laiter di ai thanda ni mai lan di kap kani sigi geopolitics sigi ideology male ai nak sum khan ba da ko aduna adu wairadi you turn to lauraga atopa matak silaga so mayamna push to biro hero ta hanga da bane ngasi north east akhoi gi congress samaj hero tarang leina ko yengo kada ma BJP alliance to so adum threat tawe aduga ma adum tawur ngami aduga Mizoram gi chief minister adum hero oire hujik se ko thau sabi de aduga ngasi ASHANG ki chief minister Hemanta se BJP ni yebi oire so ma de thau sa de na ma mayam tawri sidi adunga MICHEAL na nahan de Assam da lakpa kanda vote ka halo ka hala de illegal immigrant mayan tathokani haina high sidi migi state di government moina high biruga manipur di illegal immigrant du tathoni hona bagi tamak ta sem lo thopuni government thamdamni hairadi akhoi manipur gi mi si praja state si bo mi natro khosi sa oina urabro asi equal treatment tawdri aba state mother ko kumda treat tawri aba hari asi so akhoi manipur praja singse asi su digest tawde aduna akhoi gi kari hairu ni ngasai MLA 40 lere maitei gi dana naga gi na huji mapan lei 49 ne go ado songda na tarani nana na hanglibo position doi moi hayang lakpatu ngai be yai ngai da be yai adu namani ngai adu oiram ba mamang gi su sude adu bo aina haijaning bede moi excuse thibra adu su khangdri adu bo government ama sembata manipur gi state sida manipur people singda chalaninga gi popular government install ama tobu kanda cookie na yaye yade cookie yaw de habe gi picture lakpa yade madu gi picture lakhra tara de India su manipur su cookie na handle tawre haina haibu kanda karimata akaiba asoiba leite haina elowe tawdu bu masi MLA 40 lebe seda congress ki MLA manga sina su ngasai ki state ki issue da road map puthораga challaga nganglaga praja da phatta hange haidaduna opposition gi party amagi tofum thopune na opposition du da dum amarom da nganglaga MLA ma hakta dum leibe yauri ba congress su ko ana moi je lepa ki dum support obra lepa kange habra kalo habra akhoi khangdre moi je adu ki pot lairabane na congress ki MLA manga du tongana thamkro ba ko adu lo thokra su maite gi da 35 lady ba ko 35 lady sonda naga ki 9 lady ba MLA congress ki manga se yaude haire se ba makhoi lepa kanba da yauge haibra yauro haibra madudi praja na makhoi da su kona pizza tawro su no bu ko ado hoje ki pochi da 35 plus 9 lebe se ma se na ro lobu ngamde haibe se aidi kari haige tab no khangde adu bo aina sum khanba da de aina akhoi ga MLA ga oiram ra tarade ma se lambi di lei haina lawe ko hari adana congress na tawri basi ju ngasai issue da chatpra chatabra khangde issue da chattabane ka haina hairaga sonda sum ko mi gi CM gi natra government gi natra ga party gi da hundana leire bare ngasi BJP duga oja biren CM ma puba hitre khote haire se phare adudi congress da MLA sing so opposition da lai aina hangning badi je cookie na tawri ba mayam adugi illegal changlak pa illegal immigrants na changlak pa mayam se di chumbra adudi madu support tawse haibra chi question ni hoi biren haite atopa ma singo haibududi silo haibududi haibi ya ba adu government je muthano adu tawro ko ano tawdabne haibududi moi adudi cookie na tawri budu support tobu mong su challe haba sisu akhoi praja singse naina ba haite ada ai wa khanda de ngasigi issue jeng sai na have to conflict asika phajana deep oina analysis tawr de hari conflict sika manipur hojiki issue sika government semba ga mari leina de maram di conflict ji kadai di hobno hai kanda akhoi da taning roi se wa hai se ai na ngang se khrana taning da hai thiba mina taning roi hai thisnu go but government said 2017 the led by BJP go Biren Hauraga 2022 se lakre one term di masu manage tore 22 lare 22 after 22 the day Iran se ko hobno 23 ne go just sahi ama pha ba kan da go next term hek la pa kan da de masu
step to local level. Kari local illegal immigrants, mase tathokani haibagi subcommittee ama cabinet na same khareba. Madugi proof ti adu ay mana nga punga amane mo haigani. Madugi proof ti Basanta na chairman ra awang boga lepo hokip na member oiraga sab ko adu toraga tharu reba natra madu halare adu gi report to chap chan na lere number 1 e go number 2 the drug akhoi gi poppy thawasi yaro he dun na khara eviction mayam khara local le go ahum subada masagi akhoi gi foresta go encroach taw salamba reserve forest encroach taw salamba isina kuki gi mafam khara da eviction taw bo haure aba atopa mayam leiram gani makhel na khanglam na do da ai to ka to te ai hai roi go mara masing khu ahum khakta hai ge aba masi second term lak bu kanda oja bire na masi se panthok pane ha ko panthorok bu kanda hoji ki hai riba kuki gi jo community sina mla tara sina madu da support tawraga madu yade na mukhaina badigi masi irang se thoki bane hai bane centenary get my thai thade adu ada tension bane that's not the maduna issue nate o st ni bagini maitena the solidarity rally chapagini adu di moina lambi du thi bane excuse to escape to lambi thi boane but the root cause the reality di asagi akhoi illegal immigrants in se tathokani haina subcommittee ama cabinet na pass tawraga mase thabak se paikhalak pa hari number 2 the forest the labor sing se encroach taw se eviction taw thorak pa number 3 the drug se masi check check sina taw thorak pa asi point ahum si da maram do leidadana magi government anatraga mana same oiba maite na oiba se yaro habigi thokairak pune aba si maite sing di sisu phapta de madurom da ngang da BJP ki congress ki bimol ki birengi ada ki ibobi ngang da lere aba maite sing se ko ana kari hairu ni ado Maitei sing mikap thok tri phobodi maitei dum warag legani maitei na mikap thorode manipur afaba dum purakani adum adu ai haininge hoi amadi nagane pangane hairakani achauba big brother gi role kana na logadabno haibadu akhoi khangba targa le majority kana no MLA 40 leibaga MLA 10 leibadi panaba yaroine SMA jala natro MLA 37 leibaga MLA ahum leibadi panaba yaroine adu da taisalaga leiradi yaroi MLA 37 leibai se maite panga yaudadana 40 leibai se araiba natine so makhoi se people gi representative ne that's yes kari gi MLA 40 leib no ara population yamba gi ne yes yare ne adu di MLA 40 gi role du loro ne asi naga gi MLA na kadai de yeke amaronda yek pile trina asi yek pa neutral kuki do su support tawte maite do su tawte khoi di manipur gi fundinga haina naga MLA sing wangang na tumina leiba sidi amaronda phabadi leina ko isi no maite pangal kana su chongthok te na maite na adu tawte kuki haina haide na but amaga ama adu ata haina ranga sai issue do core issue da chatadana BJP gi congress gi ibobi gi bimol gi birengi da viral chaire aba sida nainaro leire ba what is the real core issue haibadu de akhoi public da thamdare aba aduna congress da su ke mi khara su pungang da ngang ba leina ko adumaina tawba de ke ngasai BJP gi MLA mayam oja birengi matam da su moisu sonbagi government ruling leina BJP na rule tawna outer MP da yangone kukina support tawba mi na kaina si kaba ngamba je mi gi police do asi da su ilale na khangba ai go asi outer ge MP si kuki gi mi na support tawba i kaba na tro adu ade mi na hendro ano ai khoi se ane ba thap da hari chali ko politics oige praja leader oige hairade kitang experience leiba kitang far sighted uba ado kitang khara thona leiba go identity adu ga ngasai gi akhoi gi patriotic oiba adu wakhan chen halaga aide leader oheningi number 1 the last election bada akhoi gi ngasi MLA mayam se patriotic oitabadegi center na ngasai overtake tawkhibado adu ne heba akhoi bu oiba tarade akhoi di yaroi adumang ni ngasi ngara aina hoje secretary da huranba mayam ko mayam IS bureaucrat mayam se file pending tawraga bribe tawdan na leiba mayam se hoje thithorni aina ngasi khabar da yawbuni nahamdegi Imphal city ne go maite mayam macha sing khangla kana so haiba ngamde ja aina puthora haire go si so aingon da mu threat taw do ri bra wari bu si akhoi khra chumba tawsena ngasi akhoi na mu haire su je masaki 2008 da agreement tawbuni su thamba haibisidi peace stability ki ne haba
adu 2025 da expire oirabani hoji 26 ki February yaurego adu kana su question tawde ngasi akoi na question tawre ba ko su ki exact magi status ama akoi de piga tabani haina maram di su agreement tawu kanda magi cadres machine layeba ko 2000 something aduga sugi masi tawringe da recruit tawu yaroi namai paira ga chappa yaroi habe yauri ba manipur integrity kai bi yaroi su yauri ba adu ding si di highway da lambi da katai kata animal road haina semlaga namai paira ga mi bu phuwa chaiba threat tawu hore dudi kari ki central government masi yenglaga leiba kari ki si governor se nahan nisikanda hatpa mi do ngasi kari ki phaba ngamdari ba wari ni ko si government amarom da PR leiram da government amal le pharam ni nahan irengi ningthauda chairman da threat obudo ngasai sugi mini sudu bo lona laimna te si kem leiru adu kutak da phaba yare ngasi kari ki phaba ngamda ba sini adana PR thambagi kana ba kari su leite haba masi government oiram ra de amuka phaba yaram me haba ko asina khoi sigumba je hari nik analysis oiraga adu praja singsina mikap thokradi aidi MLA 40 50 49 je praja na khoi na lekhal dine na khoi gumna phap taba mi lak ama thorar se asi MLA se kri sunate hay Delhi cha ke so chappa yaro na hay airport uram rate lok tawra thamganian the to tum le han ga dabani praja adu su thorakte adum Delhi da kawre ururu uche kumna adum paire amu thore my leader amani lakani haire impa hote da classic red da queue da lepe hodi am ikai aduna regional party se purak pangamdri phaba madugi MLA leibang amdri phawadi hoji manipur ki train se sumaina dum chakani regional party se nagasu leibang ami atopa jati su ngame maite khata MLA lep puthopang amdabani MLA maite ki jati haibesin regional party MLA sing puthopang ngamba kanda akhoi ki ideology manarakpa punama concept ama punba ki wakhansu lakani masi su phata bio masi phata da MLA maite ki politician kharana punga ngangba lei adu madi ngasai national ki center ki ideology da chapnena akhoi na regional da lakpunena akhoi se conflict leba class leba natrauja manadre ba aduga naga phatte chingmi na haidu chumde na maite politician khara blame pun taw toy no akhoi ki ideology da different tori ba hoji so MLA khara akhoi BJP laitradi Congress laitradi manipur se yaroi ne kanbang amoi ne akhoi paisa gadai da log de akhoi kamai ne hingani haiba yaw mi yaw ri ba masi masa MLA masa na hai ri ba ikai kam ikai adubo akhoi madu da manara kari tawgani ko aduna praja na phap tawo haibise ai dumai na haigi Okay, thank you very much. Loshila Padeo Zazalan the Lakchake. Zazalan Hubzik Toy Bemam Zakwigi Labor legislature since Masagi integrity, dignity, amadi ethics, Ngapangam the Basina, Toy Bangasigi, Quigi, Chapcha, Masagi responsibility, Lobangam the Benehabasi, Chap Chanangasigi Tam labor, Warol Mam, Sigmatungina, Akui. Miamna Kangi, adu Getaga so quickly lady be Malaysian city, quick people mandate the Queen Miamna, Tagat Kibangak the neva. Adu Vitagadi, something a quasi Anoba revolution Hagadra, movement Hagadra, Heidi Masagi integrity ngak at Pangamba, dignity ngak at Pangamba degi, MLA has a Karino, Ainata with the basic Karino, have it Chanamunna, Kangbase, Sigi, Aquina, Mikalsida, Achumba, Mirep Ama. Kangi basine ba yam maru oise siga batang sida jajaran kari kamai thammining e khoi je awon ba ma purak tabadi yam tangai phadabanina khoi ge democracy sat palai pak ma da ko khoi leiri ba khoi gi kano si system sigi makha ta khoi lakadori ba elected people sing se masi phan ba phan da ba sa khoi praja sing gi su yam na daita yam na chawi ha ba tare They quite Prazasi the hand but Hamzakebo. Quite Prazasi, Manipuri issue me Amamagia demonstration chatly, rally chatly, to the gear question in protest Pamia, to the gay general strike the way at the Gishumina discussion channel Miama with the Sai Chupa Miamji, Kana Naina, Dom Toganebako. The Horian election Lakumatam, the Yamuka Kaita, I can't. Akhoi kanwa da sakrane korfu korfangda ragi akhoi nupi gi lopsing shu adu bangai MLA sing sigi candidate ki mai magi pocket ta dum yauna ra ni adu dagi akhoi gi
activist sing na karom da sakhraba gyan ta tre ko shuain toraga leiner ne adai khara amana khoi di politics yaw roi dam ne haraga politics yaw trim ne na haraga dum leirani shuaina leibani manipur system se aduna maram barakanda kai tawni ha kanda akhoi live hojiki kano se train sida MLA sing se mahusati akhoi hari kano toram me bako akhoi oza oi bugum baga se akhoi kano college oza oi ban tra high school gi oza oi bugum baga se bot yam karam me ba khoi sum angang ori nge da ucharak pada da hauji kan di sigom ba si siam lo urak tre bako akhoi gi bot karai ba kambu sing si sum ba siam usalak tre bako ana moi gi maram da ya mahar raga sukari hai gani ko ada jo jita wahi sikandar ini hindi ge ma mai pa of the ma kalla bani no bot kare isi ma singa bani ma larik haira bani ma leipa ki khan be hela bani hai gi mong du da sodum leiba gi mong sodum leiba ko ana maram ora kanda akoi gi MLA sing si ki quality si khara mangsal lak pra MLA sing si ki leipak ki leiriba understanding si khara walak pra natraga understanding do leiraga su leipak ki understanding do dagi masagi oiba kenone hena interest na khare hena lumna lobu ki pot oitoira natraga na akoi gi masada sense of responsibility se masi ignore tawrira kai no khara akoi gi MLA sing sida mi da akoi gi MLA sing si ki dignity manghan biba gi question du gi mathakta akoi gi leiriba MLA sing sina su akoi gi kanu sing se mina center gi lu sing wa sing sina undermine tawrak na na bagi moi da characteristic tu khara u leiba dong na akoi no uiye ba ko ana swaida akoi gi state sida akoi khitang atopa state singna ikai khumnan ge khalaba then center la level losing basing sina ikai khumnan ge khalaba akoi sira power center ma akoi gi level local situation se de yum pham ba akoi power center ma political power center ma akoi shamkat panatana di oira royeba sigumba political power center se masi aigi kanup te yum pham oira ga sagat pa power center atuna su yaroyeba maram di kai nai kanda nagagi oiba power center kuki yoiba power center maitei yoiba power center hana toba taragadi india government ilai na nagagi power center pai sinara kani kuki power center pai sinara kani madugi balance to india government india gi losing basing sin ilai na tore eba ko ado akhoi gi oiba interest in government of india siga akhoi ga bargain tawna gadoi ba akhoi ga moi ga handling tawna gadoi ba akhoi gi oiba policy program da mukna gadori se akhoi gi oiba collective power center am da kar lebo akhoi CSO sing di hari akhoi CSO sing di I myself is also belongs to civil society organization akhoi CSO sing di I self criticism am pija ge ba ko masi tangai phatana akhoi su pangan yi CSO ne na pangan CSO tong lei rabane ba ko ado taseng badi pangan CSO ni mai tai CSO ni kuki CSO ne tauri se masi munna khantharu ba taragadi masi yam chum da ba thabak ne ba ada akhoi su mayam loin taunara abanina akhoi pangan yi su pangan CSO tawda ya tabanina akhoi ge apex body civil society pangan yi apex body amena 1997 da all manipur muslim organizations coordinating committee have se akhoi masi matamdu da leiba lup pangan gi lup punamak na punsal laga pok pane ba ripriya ko ado akoi matam gi matungi na democracy ni mai magi apam bai matungi akoi pan marakta su akoi gi one man two man adagi kana akoi gi disaster kai khara so dum pul laga ko lup ni kari ne atu ne da ne masagi self interest na pui khau dum ye ba ko chen aba adum bak kano singsu adum thorak ta ba nate democracy ni na ma thingub di yata ba ko adi ma thakta pangan giri nomoi paiba underground element gumba ga leraga maning da ge khoi tawba na tam ni na akhoi thingub yata ba gi tawni ado nokning ebdi akhoi gi marak sire da issue major issue lakpa kanda akhoi marak ta su akhoi gi pangan gi mass people gi representation popular representation se kana na oibno gai se understand taw da akhoi marak ta su adum kana guma kharana akhoi sanarak pa su dum yawe ko ado madunati pangan represent tawbani haina mo khoina kauriba ngangnariba khonariba singni oibe yaroi pan society da khoi gi mafam thiru kan da thoina leiroi masai proudly haige do atopa amana akhoi sire sida
manipur gi waina apunba collective representation na ma koina purakpa ngam taragadi center se kitang koi mana menghan ba yagadra yes adu purakpa yanana bagi damakta koi karmain tawgadagi political gi level da CSO sing level da nataba political gi level da umtang punsalak tragadi ngasai keno na haiba oza sang na takpi kiba akoi umtang dynamic waiba political leader sing generation nama political representation sing generation nama manipur khunai na puthok hau da taragati akoi si sungsoi soida loop ka dawraba adom kalup ama ra haiba se masi haiman bada thuoidra du afam doi thamninge hojik mizoram da ngasai oza sang na muk panbi ki rai am han pan dore mizoram da han gi regional party am leibodo praja na pamak trena ani shu regional party am mung torga si tori adu center ga lengak ta su sogati center da makoi gi lengak sogat pa matam da common minimum program da base torga sogalam ngani ai khoi gi state si gi favor si tobi ga ni si tobi ga adu yara ga ti nang ida sogat ke haraga ma bargain tongnaram ngani adu gi pot sing du yara ga ai han tokani ga haiba gumba mai keno leram ngani adu gi position ama khakta karasu lok sabha da ama khakta karasu adu ngam se ke nomtang ai cross talk jage koi gi tongan panelist na thamok pa statement gi matung in ni ko koi gi oza asang KASAR na su hariba north east ki state sing da regional party gi wafam hojik mizoram gi thambiri duni koi gi manipur da regional party ma lak pasi gi matang sida koi gi economically yam backward oi bane na regional party ma lak pasi yam wana thokani masi oi thoi ha ba warol je thamba su dum yawi si matang sida kamai yeng ge masi ai ge observation da di masi han oi thokre akhoi han oi thokre ba ada economy du akhoi gi power center du lak tar ga di economy si masana lak ka dom ni praja gi thaja bu du praja gi shakti du pira ka di economy power so yor ka da bane ba ko ana praja gi shakti du ne ba da kale si han praja gi mandate tu ne ba praja mandate phang tar ga di sungsoi soi da na kan tor ka ni aam adami party se regional party ni party gum bani da na ko ai state khara daudi santore ado su crowd funding na dum hore ida na ko adum mai pakri se ni ada khoi india da regional party ki ihau se ai khitang simta ga panjaram ge ko justice party in 1916 da hore ko presidency constituency akhoi gi kano madras constituency seisira akhoi gi hore regional party ki movement se DMK se 1949 da established ho bani 1967 da ma sarkar se me DMK Dravidra Munitra Kazakazam hariba party si AGP 1984 manipur gi akhoi gi MPP se 1968 ki august december gi 26 da sembani ko ma 1972 da gina 74 fau gi marak sida ani rak thukna marak ta piar matat ama leiraga ko sahi ama thama pan kha government pairam me ba sige manung sida regional party sine sarkar pai matam da kari torom hekana matam du gi chief minister ba Muhammad Ali Mudin sina ahan mama na vote ka baga lalhauba sing sida koi keno lauthe general amnesty alo lalhauba sing sida mana hairam mi se akoi gi progressive youth sana haina mana address torom me masi center na maduna separatist mindset ta mating pangbo ina thokani anti national elements sing da mating pangbo ina thokani madu tawtana ba haina keno torakpa matam da ma mating leina mukna bangam khieba kaina kanda center gi party na tamina mathanta marom dom decision lawraga ma mukna bangam khieba dan akoi RMC se masi akoi Meghalaya da thamkhradamni haina loira kansida mana sesira hana jatra hundo maga ai jatra hundo me aduna ai si pudaba yaro en haraga mukaga RMC si puraga adi matung da rem chaino siklai si propanga me abo adaga akoi sira akoi 13 August akoi Patriots Day tawri se si separatist elements sing da mating pangboina thokani separatist mindset ta mating pangboin thokani tawyaro ena thingbada ma muknaraga ai lamdam sigi patriotic adumba sentiment ta patriotic feeling da jumpham oira kanda aigi leipak kanaba lan shokna kiba adumba hero sing do aina kaito ki keno toroi toribano haina hair kana ma patriotic day se state holiday law thome celebration torame sumaina the regional party sige movement se manipur da lakko matamda somewhat akoi state sige interest mating leina pangthokpa adu su center na yelakpada phajana mukhai na bangambagi state sam laikhiwa like that adu akoi manipur oza sangna haibu chumme akoi tampak ta leriba maitai se sige marakta akoi keno leitaba akoi future gi waiba wakhal se
फ्यूचर की हायर काना मणिपुर एज अ होल मैते की अखोई इपा इपू सिंगदुना अखोई लमदम सिदा लेरिबा अपिकपा अतै अतै कांगलुप मयाम सिगा पुन्ने हिंगमिनबा मपान की शक्ति मयाम अमना अखोई की सिरेसिदा योसननब तोरकपदा अपिक अपिकबा कांगलुप सिंगसि मांगखिबा याबगी एप्रिहेंशन लेबा तांकक्तुदसु मैतैना बिग ब्रदर की रोल लौरगा मपान की शक्ति सिंगसि थेंगनरा मतुंगा अपिकबा कांगलुप मयाम सि योसन बिदा मैतैना मयाम सिगा पुन्ने हिंगमिनरकबगी कोएक्सिस्टेंस की वखलोनसे मतम खरसे मैतैसे काउखिबगुंबा लेरेने हरि अदुना अखोई तंपाकी कॉन्स्टिट्यूएंसी निफू से मसीदा मसीना याम डायनामिक ओइबा चेंज अमा विथ पेट्रोटिक सेंस दको युमफम ओइबा अदुगा रीजनल पार्टी अमा लमनम सिदा लैरबा अदुगा रीजनल पार्टी अदुना लैरिबा नेशनल पार्टी सिंग असिगा अखोई पावर शेयरिंग नत्रगा पावर बार्गेनिंग तौबा अखोई स्टेट की इंटरेस्ट अदुगी लेवल द पॉलिटिक्स तौबा अदुगा अखोई अब इंटरेस्ट सोलकदबो तारगदी अखोई चपचाना बार्गेन तौनरगा मुखाइनबा ngamba यामने यूनिटी लैबा यामने इंटीग्रिटी लैबा यामना अखोई फिलोसॉफी फजना वांगबा नेशनल इंटरेस्ट की फिलोसॉफी फजना वांगबा द काइंड ऑफ पॉलिटिकल पार्टी बगी मखादा अखोई लेपाक से अखोई स्टेट से अपराइजिंग अमा तौरकांदा मधुना अखोई दिल्ली द अखोई अरविंद केजरीवाल नगा स्वीप तौख्रे आम आदमी पार्टी नगा स्वीप तौख्रेबा सो काइंड ऑफ सिस्टम अमदा अखोई तौरबा मसे नागा की नत्रगा कुकी की मैतै की पांगन की न तौरदी सोयरानी अनु नतबा मणिपुर एज अ होल मणिपुर कलेक्टिव सिगे इंटरेस्ट था अखोई माई मागी पॉलिटिकल खेनबा एक्सपीरियंस मैम लेबदो अदु लेरखरबनी मतम खरा सांगना लेजसन मधु फजना रियलाइजेशन नमा कोई वारी सानरगा रियलाइजेशन नमा लाक्सनी अदु हुजिकिदी इंडिया की मनुंगदा लेरिबा कोई स्टेट अमनी अखोई सिगी इंटीग्रिटी सिगी मखादा सिगी नोमेनक्लेचर सिगी मखादा कोई सि युमफम ओरकांदा को एक्सिस्टेंस द युमफम ओइबा दैट काइंड ऑफ पॉलिटिकल मूवमेंट नमा कोई लमनम सि लेरिबा एक्टिविस्ट म्याम सिना पुंजलगा हौद्रगति सीएसओ ना दे लेपाकी पॉलिसी प्रोग्राम से चेंज तौरबा ngam and politics na change tor ka do burina CSO su mathau tai academician su mathau tai media house su mathau tai adu ekano akhigi senior citizen sing su mathau tai then pulamak sigi mathak ta khwai di hana maru wari se political power sine no political power si masiam chumbam sangi haujik lairiba sing sigi marak tagi leipak ki fasana khanba thabak seng na tauba ado mathauna phaba mi sing do leijasanu matung da su atu अदुगा मधुगुंबा कया उद्रबा को अखोई मागी मसागी सुविधा खकी सुम का अखोई सोमदामुक हाई हाई को चेन बा एमएलए सुम उइयेबा को सुम बसिंगसी अखोई प्रजाना कनो तोबो मतम वाले मखोई वरकपा मतम सु प्रजा की खुद लाप का तौद्रबा मतम तुदना अखोई सापायरमने लाकांदा अखोई सेन खर चाइथोरपा चक्चा हिजानबा यू खर लेरकपा अमा खर तोरप सु मगी मयाम से तोर भोट पिथोखरगा हयेंग मोइने एमएलए फांगरकाना अखोइना लंबीदा तियार ग्यास चाब थोकपुदुदी करी काननी है वफम छै सुमना गचके ओके थैंक यू वेरी मच हम नुगाइजे ngasi gi pukachariba topic asida panelist अपना मसा मसा के बावरोल क्या हम थंबीदुना मपुंग हानबी बिदा मुक्ता हन हन नॉर्थ विंडो की माइकई दगी पैनलिस्ट अमपु थागत पफोंदोक्चरी लोइना मेंग ताबिरो फाइट पनम की मफम दगी काइने नबे याथंगनी जरी टिल देन टेक केयर एंड गुड नाइट हक्चांग फन थंगे हायरबदी इरमद मसिमक्तद लैबा ख्वाइदगी फरब हॉस्पिटल सिंगी मनुंग अमा ओइबा बबिना हॉस्पिटल लेजरी मफम असिदा थाजब यारबा मदी सेलियाम चंगना स्पेशलिटी कुनहेन बदाना लायंग बगी खुदोंग चाबा पिजरी पेडियाट्रिक्स कार्डियोलॉजी कॉस्मेटिक सर्जरी अमदी स्पेशलिटी मकल मखा कयादा अखोगी स्पेशलिस्ट सिंगना मरिक चुन्ना थवाई हक्चांग यावना लायंग जरी अदुना स्टेट वांगदा मु करिगी चलुगनी अखोगी मणिपुर दसु होगिती अवांग बथाकी हेल्थ केयर फंगलबदा मतम मांगन बिरगनु सेल हेन तिंगन बिरगनु अखोगी स्पेशलिस्ट सिंगदगी मालेंगी अफब थाकी लायंग पताक युमपम ओइबा सर्विस लोबियु बबिना हॉस्पिटल where hope meets compassion अकुपमरोल बिदमक बबिना हॉस्पिटल सजीवा जेल रोड खाबई सोई इम्फाल ईस्ट लेंसिन बिरउ नत्रगा अखोगी फोन नंबर 6909 390666 ता कॉल तो बिरउ नॉर्थ विंडो मिनिंग ताबिरिबा मयाम पुनमकपु तरामना उक्चरी हौजिक मपालामगी थबकी पाव पिजरी अहानबदा
अथुबगी ओइना दुबई की वेयरहाउस वर्कर की थबक कौरी हाइरिबा थबक असी एप्लाई तौबिनिंगबा मियोइसिंगना प्रेजेंटेबल एंड गुड कम्युनिकेशन स्किल लेबता नतना मसागी चही कुमाथोइदगिना कुंट्रातरेट फावबदा लेबा ओइबिगदबनी हाइरिबा थबक असिगी पिजरिबा खुदोंग चाबसिंग अदुदी per day 12 hours duty hours oijagani per week ta 6 days duty oijagani 2 years work visa pijagani loinana accommodation and transportation pijabata natana medical and insurance su pijagani hairiba thabak asigi thagi oiba salary lising kuntare tagi haujagani ani subada United Arab Emirates ke driver ki thabak kauri hairiba thabak asi apply to winning ba miyosingna Indian car license ka loinana Gulf ki license leiba oigadabani amasung basic English communication leigadabani हाइरिबा थबक असगी इंडियन लाइसेंस पाइबीबा मियोइसिंगी थागी ओइबा सैलरी दी लिसिंग यांखैदगी हौजगनी गल्फ लाइसेंस पाइबा मियोइसिंगी थागी ओइबा सैलरी लिसिंग यांखै मंगादगी हौजगनी अहुम सुबदा बेहरन वाटर पार्क की फीमेल रिटेल स्टाफ तरा कौरी हाइरिबा थबक असी अप्लाई तौबिनिंगबा मियोइसिंगना रिटेल एक्सपीरियंस लेबगा लोइनना यामद्रबदा 165 centimeter की चांगदा वांगबा ओइबिगदबनी थबक असी तौबा मियोइसिंगना पीरिबा खुदोंग चाबसिंग अदुदी accommodation transportation अदुगा duty meal सु पिजगनी हाइरिबा थबक असी थागी ओइबा सैलरी लिसिंग मौद्रा तरेतगी हौजगनी Pamaral Gidamakta 7005273217 Natraga 9366230077 Natraga Ekogi Office Northeast Window TV Building Hatta New Chekon Road Lengsin Birau हक्चांग फन थंगे हाइरबदी इरमदा मसिमक्तदा लैबा ख्वाइदगी फरबा हॉस्पिटल सिंगी मनुंगदा अमा ओइबा बबिना हॉस्पिटल लेजरी मफम असिदा थाजबा यारबा अमदी सेयाम चंगना स्पेशलिटी कुनहेनबदा अना लायंगबगी खुदोंचाबा पिजरी पेडियाट्रिक्स कार्डियोलॉजी कॉस्मेटिक सर्जरी अमदी स्पेशलिटी मकल मखा कयादा अखोइगी स्पेशलिस्ट सिंगना मरिक चुमना थवाई हक्चांग यावना लायंगजरी अदुना स्टेट वांगदा मो करिगी चलुगनी अखोइगी मणिपुर दसु होगिति अवांग थाकी हेल्थ फंगलबदा मतम मांगन बिरगनु सेल हेन तिंगन बिरगनु अखोइगी स्पेशलिस्ट सिंगदगी मालेंगी अफब थाकी लायंग पतापियुम फम ओइबा सर्विस लोबियु बबिना हॉस्पिटल where hope meets compassion अकुपमरोल गिदमक बबिना हॉस्पिटल सजीवा जेल रोड खाबईसोई इम्फाल ईस्ट लेंसिन बिरउ नत्रगा अखोइगी फोन नंबर 6909390666 ता कॉल तो बिरउ